Nagpadala kami ti Balikbayan box at dalat tama ko na dagiti karoba. Nagdakkel je box ng pauit na awampay ti impurwak na kunada. Amuyo kade nga dagiti karga dagiti box nga ipawpawit mi ginatang mi mo ilaang dagita. Tipidin mi ti sarili mi. Takno laeng maininot mi nga gatangen ti ikargami dita nga box. Ngamen, no kasano ti kinaragsak yo nga makareceive iti Balikbayan box, naragragsak kami pay nga mangikarkarga kadagita. Naragragsak kami pay. Taam mi nga maragsakan kayo nga makareceive iti box. Ngam ti dakes na dagiti kaaruba na issue la unay. Excuse me. Excuse me. It's not about me. So, ginawa ko po itong video na ito para po sa mga makarelate. Okay? Uray no basura no maminsan piduten me no laki di mabalinpay nga mausar alaan me. No dati basura dagiti amo mi nga mabalinpay mo nga usaran. Alaan mi ta ipadalami dita Pilipinas. Nga madamag ka no dagiti daduma apo ibagada mo. Inyamo dagiti empapoit na puro basura. Agpay sumot piman basura nga mabalinpay mo nga usaran. Kasla kanya. At iti padpadawan ni among ko, isut ikarkargak iti box ko. Gumata nga latamo dagiti kayat ko nga magatang groceries. Nang nangro na dagiti chocolates. Chocolate laeng, sabon laeng. Ngem, andamo gatad na dagita. Currency pay iti bansa nga nanggapuan na haan nga peso. Andamo dagiti dadu mga karuba nga agri-remote. Kunana mo. Anyamo dayto inted na local mo. Nyamo dayto nga sabong. Nakalalas mo. Nyamo dayto nga sabong. Magagatang mo dito palingke. Di ba? Nyamo dayto nga toothpaste. Nagadutikas to nga toothpaste. Ito'y Pilipinas. Nya ato nga toothpaste. Close up mo. Nga Colgate. Agsakit to po tinakom datan nyamon. Istoryaan da kanton itilikliko damon. No ngay mo't padasan nyo taga abroad no amuyo mo no kasano. Dagiti may kabil iti Balikbayan box. Inyur urnungan da dagita. Monthly da ngagpawpawit kada kayo ti allowance yo. Imbis nga gatang dati meriendada. Saan taurnungan da igatang da iti gamit nga maikabil to di Balikbayan box nga mausaryo da kayo nga ipatpatid da iti biyag ito nagbox da kalbaryo manang bunbunagan da nga iyapan ijayan ti pagbaksan haan pay nga mabalinti maysa nga tao nga agbox agayab dati kadwada. No nagayab dati kadwada, pakanundan tumag. Sud-sud dito, isud-sud dita. Permi ti panang tip da. Nagita nga ipawit da, ta no saan nga maperde. Da kayo mga karuba. Apay nga mangnamnama kayo nga depurwak daking ka. Anda ka din na itulong mo, idagap apply. Kunanda pay, uray ko no tinapay, wino nalingtal ako mga saba. Tinted mo ang meriendada, idagap apply. Ngamaapay itan, tagpapaw iti baksang. Namnamaam nga mapurwakan na kan. Urayin yun, no dati ited da kada kayo. Ngam no awan, ay kapasinsya.